ฮัลโหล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 โอเคไม่มาไอ้ยาจะทำอะไรวะแป๊บนึงง่วงก็นอนจ้ะฟาร์มเฮาส์ง่วงก็นอนจ้ะจงอย่าฝืนร่างกายปล่อยมันไหลไปแต่แค่อย่านอนเยอะเกินไปเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะเป็นบ้าเป็นบ้าเป็นบอไปก่อนขอยืนยันสิ่งที่เราต้องทำคือเปิดไลฟ์เกนชินใช่เกนชินอิมแพคแล้วก็แพท40 นาทีเองเหรอนิดเดียวมันไปปล่อยของแพทหน้ารอปล่อยสิเพนยาแป๊บหนึ่งนะแต่กูเข้ากินทำไมวะไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะโอ้ไม่พอใจด้วย เป็นอะไรอ่ะอุ้ยแล้วโน้ตบุ๊กก็แบบว่าต่อนยอนต่อนยอนไอ้ พยากรณ์อากาศวันนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีโอกาสเกิดฝนได้120%ของพื้นที่ในภาคเหนือดีจริงๆโอเคมันต้องเอาไว้ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็โอเคมาถ้าอย่างนั้นเริ่มด้วย Richman Shop โน้1 เรื่องเติมเกมGenshin Impact เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด10 เดือนพร้อมบริการชั้นนำบัตรกำนันและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกซื้ออีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นน่าสปอนเซอร์ของเรา Richman Shop เติมถูกคุ้มบริการไวลิงก์อยู่ข้างล่างครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นวันสงกรานต์ นะเกนชิน Impact ลดมีทั้งเกนชินและสตาร์เรลลดทั้งคู่รายเดือนลดด้วยนะรายเดือนก็ลดเกนชินแต่ว่า ตัวบัตรรายเดือนมีเฉพาะเกนชินเด้อของสตาร์เรลไม่มีนะ
ต้องขึ้นนี่ก่อนลืมเปลี่ยนจอมีทั้งของเกนชินทั้งของสตาร์เรลเติมได้เฉพาะในเว็บเฉพาะสงกรานต์นี้13 ถึง 15 เมษาสงกรานต์วันหยุดนะไม่ใช่สงกรานต์รัฐบาลนะ13 ถึง 15นะแค่ได้เฉพาะในเว็บนะลิงก์อยู่ในปักหมุดลิงก์อยู่ใน description อยากกดตรงไหนก็กดเข้าไปแล้วก็กดเกมที่เราจะเติมแล้วมันจะขึ้นโปรโมชั่นเลยว่าสงกรานต์ข้างล่างแล้วก็กดเลยซื้อเลยราคาจะลดตามที่เห็นพอรายเดือน119 บาทเองแม้แต่คนขายยังอยากเติมเองเลยครับเพราะฉะนั้นไปเติมกันด้วยเด้อผมเองก็ต้องเติมนะเพราะดูทรงละไม่น่ารอดนะมากันมาเอาเลยดีกว่าแบบมึงได้จัดนี่ปะดีทอร์ดมึงนะหน้าสกรีนมึงได้จัดเดียวปะ จัดอะไรที่เป็นตัวไฮไลท์ข้างล่างหัวใต้จอมจัดไว้ปะใช่กูเคยไปใส่ให้เพื่อนกูอยู่นั่นแหละเดี๋ยวถ้าอย่างงี้มันจะเปลี่ยนจอไหมกดเปลี่ยนก่อนดิเดี๋ยวดูคนเดียวเงาอีกมันเร็วจังเลยเย็นเดี๋ยวเอาใหม่ซับยังเป็นซับอิงอยู่เลยซับไทยจริงๆเราไม่ต้องต่ออันนี้ก็ได้นะไม่ต้องเปิดเกมก็ได้เปิดทำไมก็ไม่รู้ไม่มีความจำเป็นเลยสักนิดโอเคเห็นใช่ไหมเห็นจริงๆใช่หรือไม่ขออนุญาตส่องตัวเองไม่ใช่โอเคเห็นมาขายของเสร็จแล้วโปรโมทเสร็จแล้วจอดับด้วยโอเคไม่เสียงIt has been millennia since the fall of Remuria, and its history has long faded into the mists of mythology and superstition. Legends tell of how before the birth of the court of Fontaine, there was an empire known as Remuria. Remurians believed their king Remus would bring eternal prosperity to the islands of the high sea. However, the god king's seers prophesied discord. The greatest empire will face the most utter destruction, and this is Fortuna. Thus did the God King derive the primordial plan from the cycle of the 7 days and winds blowing over sea and land, and composed a splendorous symphony based upon it. He believed that the polities could escape fate's judgment and attain eternal paradise if they harmonized with his perfect symphony. But today, welcome to the Genshin Impact version 4.6 special program! Let's take a look at the trailer. On occasion, we hold barbecue dinners at the house. They hunt for food, compete with each other, even cooperate. They enjoy participating in activities like that, and the feeling is mutual. After all, it's always possible certain familiar faces will be missing from the crowd the next time a similar event rolls around. Something has come up, and since it pertains to Cyrus and Sino, I deemed it essential to inform you all. It was a great plan, shrouded in secrecy. We all gathered around and celebrated the revival of our Lord. That's how I gained my power.
The old man's been putting the pressure on me. He sent someone to tell me I'm needed for some sort of project. Project Stuja? บอสใหม่ Participating in the plan will lose a lot of members in the process. I did not anticipate we would meet again after presenting you with the Gnosis. If you accept my proposal, Monsieur Neverlet, unless absolutely necessary, I will no longer carry out any special missions within Fontaine. Transfixed! Everlasting as the moon! An order once given cannot be rescinded. Do you have any idea what you're doing? You're hiding the very person Father has been trying to find. I really didn't mean to drag anyone else into this. If Father finds out about this, everyone involved is going to be punished. A traitor. Sino was chosen, but he was not the only one. You'd like me to return my power? I'm really looking forward to this rite of duels. The wisdom of Hermanubis would have been ours. เชี่ย I want you to become the next king of the house. Yet you seem to have different ideas. I'm not saying I have all the answers, but doing so will only bring us further away from being a real family. Your words paint an optimistic picture indeed. Allow me to remind you, however, few among us are willing to sip from a glass filled with tainted water. I'll make sure it's drained of all impurities and returned to its cleanest form. Good things come to children who do as they're told, so I do hope you decide to tag along. There are many dangers ahead, and I, for one, don't intend to back down. I don't want to disobey an order from Father. So why? Why have you backed us into a corner? No demonstration of loyalty shall go unrewarded, and no sacrifice shall be in ชุด vain. ลากบอลเท่วะแม่ลูกซัดกันไม่พ่อลูกซัดกัน Dun, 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 dun. Hello, everyone. I'm Sarah Shotgun Miller yup. Cruz, the voice of the female traveler Lumine. Welcome to the Genshin Impact version 4.6 special program. Yay! Welcome everyone! Welcome! Okay, so I'm pretty sure that everyone would agree that the House of the Hearth isn't an ordinary orphanage. But just in case you needed any convincing, we've invited their voice actors to share some information with us today. Hey everyone, my name is Erin Yvette. I'm the voice of Arlecchino, the father of the House of the Hearth. You might also recall that she's a Fatui harbinger known as the Knave. I'm so thrilled to have been invited to the special program. Yeah, hi folks. I'm Damon Mills, the voice of Linny, and ว่ามันน่า he's จะคนละที่ also กัน a member of the เควส House ไซ of โน the Hearth. กับอันนี้เนี่ย Yes, he is. หรือเปล่า Yeah. มันคนละที่กัน And เหรอ although he's not เพราะ a มัน member มัน of the House of มัน the แค่เอามาใส่ Hearth, ด้วยกันเฉยๆอะ we've also brought the harbinger Good of job, laughter Daniela. and cheer, the one and Hi. only voice Good of job. Arterking ตัดไปตัดมา What up? It's me, เป็นอย่างเงี้ยตลอด Max Middleman. ชอบไปเรื่อย ตัด Everybody, ไปเรื่อย what's going on? ตัด My เควส bros, โลก my ตัดเนื้อ guys, เรื่องหลัก my ตัดทุกอย่าง dudes. เข้าด้วยกัน Dude, so good. Are you excited to be here? Vibes, vibes, vibes. Vibes for days. All right, well, without any further delay, let's start introducing the new content from version 4.6. I've heard that travelers will be experiencing new content related to the House of the Hearth in the upcoming version. Erin, why don't you give us a rundown on what sort of organization the House of the Hearth is? Yes, it would be my pleasure. Based on the most recent intelligence reports, the House of the Hearth is a Fatui intelligence organization operated by the Knave. It takes in children who no longer have a home due to all manner of reasons, and they receive an education in a variety of disciplines. Naturally, at the same time as it provides a home, the children also take on various responsibilities. Okay, this sounds like everything that we already know from the game. Is there more news to hear? Yes, everyone knows that the House of the Hearth is a rather complicated orphanage, and the Knave, the fourth harbinger of the Fatui, is still hiding many unsolved mysteries. So how about we start diving into all the new information that we have about Arlecchino? Let's do it. Yes, let's do it! Okay, first, เก่งมากนะ I want to hear it straight from y'all. What kind of Aye. person do you think the Knave is? Oh no. Oh my gosh, I'm feeling a lot of pressure right now. This is giving me all sorts of deja vu. I guess during the Fontaine Archon quest, I noticed that Arlecchino was really skilled at directing the conversation. Her way of speaking was incredibly refined and polite, but
she was also incredibly intimidating. I mean, remember how Farina pretended not to recognize her and talked about having nightmares? I totally get where she was coming from. But that's just an outsider's point of view, right? What is the knave like as a parent? I think Damon is probably the best person to answer that question. Okay, take it away. Okay, you were hoping that I would be the weakest link? Yeah. Well, she's a very strict father. Okay. Uh-oh. Yeah. Strict. All right, it sounds like she gives everyone an intimidating impression. Yeah, but I think Arlecchino loves all of the house's children equally, and she would never treat them harshly for no reason, though the kids feel a lot of pressure during her lessons and are often scared speechless by her stern attitude. It's probably for their own good. In an organization like the Fatui, these kids actually need to be more mature, tough, and patient than other children who are their age, you know? That's actually kind of sad, though, isn't it? It is, yeah. Who hurt this knave? I want to know. Why are they this way? Okay, wait. Are you trying to say that she treats the kids like that because she was traumatized? Ooh, okay. Now that's very sharp of you, Oh, no. but let's keep Arlecchino's secrets hidden for just a little bit longer. Okay. I do have a question, though. Why did the children call her father? Well, if you're curious about Arlecchino's past, then you'll have to find your answer in the game. That's fair. Her story quest, Ignis Purgatorius, will be เควสประ released with จำตัว version 4.6. Now, I don't want to spoil anyone's gameplay experience by saying too much about her quest, okay? But I do hope that travelers will be able to appreciate แน่นอนว่าต้องเล่นเพื่อ Arlecchino's ปลด unique บอส charm after they've experienced her entire story. Yeah. Version 4.6 will also introduce a new feature, the Focused Experience Mode. Now, if you use the feature while playing Arlecchino's story quest, then it will minimize the number of times that you'll be interrupted by characters Oh, or feature quest ใหม่ locations being allocated to other quests. เวลาเดิ So นไปชนที่มันซ้อ hopefully น this เฟซ mode will help เออ travelers have a better story experience, you know? Nice. That's right.เพิ่ง And in ท the future, this function will become available for more and more quests. Besides the story quest, I'm also looking forward to hearing the Knave's voiceover lines because Erin's kind of awesome. We'll finally be able to hear what she thinks about the other Harbingers, too. Yes, I selfishly also think that will be cool. Yes. Next, let's take a look at Arlecchino's elegant yet deadly fighting style. Intrigue! Yeah. สกิล Staring into my eyes is ill-advised. I can't promise you'll like what you see. Transfixed! ใช้คำว่าเสียงแทงจากแปลกๆไว้ทิ่มแทงน่าจะดูดัน This is where you fall. Oh, she's so cool, Awesome. ให้ like ทา how she เอาซื้อ glides. แล้วครับ Yes. Yeah, she's very elegant. Like that was a perfect descriptor. Like elegant but deadly. Like a Yes, like a right. ballerina of death. แค่ท่าเอาก็ซื้อแล้วครับ Does is so effortless. I know, right? Yes. All right. Well, if we're going to talk about Arlecchino's combat abilities, then we're going to have to talk about the Bond of Life mechanic. โอ้ มาแล้ว You บวก might พั have ทะ been a ชีวัน victim to it while you were fighting elite Fatui operatives in Fontaine. Does anyone still remember what a Bond of Life is? แปรเป๊ะ Yo, wait, are you going to be teaching us about her abilities? Guys, you're too loud. Pipe down. คือไม่คดิกใหม่ Let's listen to what she has to say. Wait, I think I remember. It's the red portion of the HP bar. When you have a Bond of Life active, it'll absorb any healing that your character receives. So they can't regain HP until the Bond of Life value has been healed. Yeah. Yes, Right? very good, student. When Arlecchino has a bond of life greater than or equal to a certain percentage of her health bar, her normal, charged, and plunging attacks will be converted to pyro damage, which can't be overridden by other elemental infusions. And while she's in this state, her normal attacks will consume a portion of her current bond of life to deal more damage and reduce the remaining cooldown on her elemental skill. อ๋อ Whoa. Wait I a know, second. it's a lot. So you're saying that she'll deal more damage with her normal attack when her Bond of Life is higher? Put simply, yes. Whoa. Wait a second. No, wait. I get it. Wait, so Arlecchino can give herself a Bond of Life, right?
Yeah, I think so. I mean, otherwise she'd have to chase down enemies who can put a bond of life on her. Actually, that sounds kind of funny. I'd like to see that. And that brings us to our elemental skill. Arlecchino's skill doesn't just damage enemies, it also applies a blood debt directive to any enemy that it hits, which will damage them periodically. And when she uses a charged attack or her elemental burst, she'll absorb nearby blood debt directives. This also allows her to obtain a bond of life based on the number of directives that she absorbed. So don't worry, Max. Oh, I was very concerned. คิวตีได้บวง Okay, hold on. She can't regain HP until her bond of life is removed, right? So how does she stay in the fight? Well, after dishing out damage, Arlecchino's elemental burst will reset the cooldown of her elemental skill and heal her based on her attack and her current bond of life. Oh, okay. Also, thanks to one of her talents, while Arlecchino is in combat, she gains bonus pyro damage, but also cannot be affected by any healing effects other than the healing provided by her burst. Oh, so that seems like she's as ruthless to herself as she is to her enemies. Like she needs สวัสดี therapy. จรชนนท์ She's kind of a savage. I mean, right. So Arlecchino even has a special kind of movement whenever she uses her charged attack, right? Ooh, that looks perfect for scaring her พูด enemies. แดน บินข้ามน้ำได้ And ด้ for วย putting some serious pressure on them. Yeah. น่าจะใช้สเตมิน่าแหละ Oh, it's about time to introduce the event ไม่ใช่ wishes ใช้ in นะ version มันนับเป็น 4.6. ระยะ You เวลา guys ready? Let's do อืม it. น่าจะเหมือนส During การ the มุดอะ first phase of version 4.6, Arlecchino, the knave, and ตู้ Linny กา will ชา both enjoy a drop rate boost. อยากกินสี่ The ดาว all-new 5-star polearm Crimson Moon Semblance รูปประ will จำตัว also อีก become available. Also, the Wanderer and Baiju will return in the second phase, so be sure to keep an eye out. ละมุดไปจู้ Oh my gosh, that's so amazing. Okay, so Aaron and Damon, do you have any other news you'd like to share? Actually, I do. Let's discuss the new weekly boss. Oh. บอสใหม่ We were just talking about how the knave shows different faces to her family members and to outsiders, but in special circumstances, she will reveal ขอชุดนี้ได้ไหม That's ที่เราเล่น right. นะขอชุดนี้ Are ได้ไหม you ready มาเป็น to ตะกิน see ได้ไหม a new knave? 1,000ก็ซื้อ I am ready! Ready! ก็ห้อยต่อไปเราเหมือนในเด่นชุดบอสอะไม่มีมาให้มึงหรอก เอาไว้บินบนฟ้าไปเลยขี้โกงกันเด็เดี๋ยวละมุดมันจะขายไม่ออกเอา มีเดินชมจันทร์ซะด้วยก็แปลงร่าง ขอชุดนี้ได้ไหมโคตรเท่เลยนานแค่ไหนแล้วว่าที่ไม่ได้สู้บอสรูปร่างคนเนี่ย ไอชายไง ใช่ที่เหลือมันเอามีเอ มีไรเดน wow. การละมุด Not May even not Linny look and like Fremenave May seem not. excited ก็คนไหม รูปร่างแต่ The knave is นั่น accepting ขับกันดั้ม challengers ไม่นับ Oh my gosh, she's so elegant, but also super duper dangerous. She's smooth. It feels even more badass ตึง with มือนะ twice The knave. the badassitude. Hey! It's not so simple to see the knave's I other think about it, side. ตึงมือแล้ว She'll นะ appear นะ normally at Yeah. first, as if she ไป were ลองมาแล้ว giving you an ordinary training lesson, waiting to เชี counter ยร์แดด your หลบ attacks. เชียร์ Yeah, it seems like she'll dodge all of our attacks like a phantom if we're out of her immediate range. Yeah, it feels like she's implying that we're all in the Yeah. palm of her The หลบ hand. หลบโปรเจกต์ตายด้วย You guys know what her personality อยาก is ชอบ like. เล She ย doesn't want her children crying or running away from conflict. เดี๋ยวนี้กดสกิลวง Instead, she Oi. hopes that they'll be able to take the initiative, even if Dad, they'reรัวๆ not เลย their own father. The outside world will not show her children mercy, so neither can she afford to be too forgiving to them. If you do not repay the blood debt directives the knave applies to you, all her attacks against you will be enhanced. But if you manage to out-heal the bond of life, the knave will reward you for repaying this blood debt, ต้องลบ and บว your กที่ตัว charged เรา attacks ไม่งั้น against โด her น will แรง be enhanced. Ah. Don't the bone wings on her back look Oh, like Kamehameha. spiders? Yes, yes, that's
That's it. Oh my gosh. It's like she has total control of her prey while she watches them struggle and closes the distance. Ugh, it's kind of creepy being the hunted one for once. Okay. I think we should stop the introduction here. Let's leave some space for everyone to experience the challenge for themselves. Wait, so I know that many travelers will be wondering about this. The Knave's boss form is tied to her story quest. Normally, players would have to progress the story to a certain point in order to participate in the challenge. But now we have a quick challenge feature for weekly Trounce domain bosses. มันตอนปาวาน As long as travelers are adventure rank 40 or higher, they'll be able to challenge her directly by going to the adventurer handbook, going to the domains tab, กดสมุด selecting แล้วก็ตี Trounce เลย domains, and pressing quick challenge. Oh, that's cool. It's a nice little shortcut to the battle. Yeah. เคียวต้องเป็นประเภทหอก I'm ไหม looking forward to that. That is really นับ valuable information to have. เกมนี้ไม่น่าจะเพิ่ม And it อาวุธ also looks like อา it's วุธ my แบบ turn ที่ to เรา deliver สวม some ใส่ news. อย่างอื่นแล้วล่ะ Two new แต่น่าจะเปลี่ยน artifact sets will become available in เปลี่ยน version สีที่ตัวละครใช้มากกว่า Fragment มัน of จะเล่นมุกนี้แหละ harmonic whimsy เออ and มันทำอย่างอื่น unfinished แหละ reverie. มันไม่น่าจะทำอย่างอื่น Travelers ละ who are น่าจะเล่น interested มุ in กนี้ them แหละ should stay tuned for more information. ถ้ามันจะเอาคิวเข้ามามันก็เอาเข้ามาตอน Oh, ดูเดน you're finished. Okay. Tell Wait, me how how. come your update was so short? It Like wasn't mine. enough for me. Yeah, So give us on. more. Okay, I actually do have other news to share. ไม่มีเทคให้เหรอ Yes. ปกติมีเทคให้นี่ In version 4.6, Sumeru City will be เอาขึ้นก่อน experiencing ดิ an เดี๋ยวรีบดิ unsolved เฮ้ย mystery. And นี่เห็นไหม for แล้วก็ some reason, ไซโน Sino's ส got อ mixed ง up. อ๋อ Hey, how did you know about มาเป็น that? เควสอันนี้ His pictures เควสประจำตัว Oh, X right. สอง Oops. Well, Sino แสดง wanted ว่า to ไม่มี investigate เควสเทพ personally เจ้า because แน่ someone เลย involved in the case has a หรือ very ยังไม่บอก unique identity, and the two of them share a close connection. Sounds like there's some serious shenanigans going on. That's right. Is this a case where we get to use violence if the situation gets too complicated? These are all very good guesses, but I'll offer you one clue that you probably wouldn't be able to guess otherwise. A mysterious youngster with connections to the เด็กหนุ่ม mystery ลึก will ลับ make his debut during the case. And Sino's friends are not just freeloaders who only show up for food. Tainari, Kale, Alhaitham, and Kave will all come to support him when he's in a pinch. โอ้แก๊งซูบารุ So มา yeah, if you want to know more about what happens in this case, then be sure to check out Sino's second story quest, Lupus Aureus Act 2. Travelers can venture to Sumeru and investigate the secrets lurking underneath the sands. In due time, of course. Sarah, you totally delivered. That was great news. Speaking of great news, I think Damon also has Wait. some important information to share. ถ้าดูจากใน Wait. วันนี้ตะกี้น่าจะเกี่ยวข้องกับ What are we waitingนั่นแหละ for? We've just พลังไซ presented โน่นั่นแหละ too much information too quickly. Can we take a break, please, so we can digest all of it, please? Damon. Please. He can't keep getting away I with always this. do, though. No, Damon, you're right. I know. Let's check out the first redemption code before we continue introducing the new content. That's what I thought. หมดแล้วปะไอ้ That was amazing. That's ครึ่งชั่วโมงครับจะหมดครับใครยังไม่ได้เติมก็รีบเติมนะ อีกครึ่งชั่วโมงกดโฮโยแลบเดี๋ยวนี้ ใช่ไม่ปากให้หรอกนะ ไปกดในโฮโยแลบกันเองเนี่ยกดง่ายกว่าเยอะเลยไม่ต้องไปนั่งใส่ทีละตัว2ตัวเข้าโฮโยแลบแล้วก็กดไปเลยข้ามเดี๋ยวเราสรุปตอนท้ายอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยตัดคลิปคืนนี้แล้วก็ไม่ต้องนอน Welcome back, everyone. So Hey! we've already New told you the area story showcase. of Arlecchino and the House of the Hearth. So why don't we continue the story of Remuria, which you saw in the beginning of the Remuria. program? I would like this very much, please. Yes, you did such a Yes, good job. yes. Encore. A new area of Fontaine will open in version 4.6. Travelers will get to แม visit ป the เก่า village ยัง of สำรวจไม่หมดเลยครับ Though, would there even be much to see on such a small island? Well, yeah, I guess this is where I'm supposed to really confidently say totally, right? It is, yeah. Okay, now that you've mentioned it, there's definitely more to this village than meets the eye, right? Yeah, I think we're focused on the wrong thing here. This is where the kingdom of Remuria's remains lay at rest. So how big was such a glorious and prosperous nation, really? Oh, well, now that you say that, I mean, this แมว little น้ town is a whole lot bigger. ำ แมวน้ แต่ Anyway, this is where we'll meet
a talking cat. With its guidance, we will be able to see the civilization that vanished thousands of years ago. What? Oh my gosh, that's รอบนี้มีไกด์นำทางให้ Talking cat. As Aaron mentioned at the beginning of the program, King Remus composed a symphony, one with wondrous power that grants the wishes of the human souls dwelling within. Yes, I'm getting it. ทะเลทรายต้องไปเข้าใจเอง I actually I don't You're get it. so not getting it. That's okay. I will explain it in a few words. So you'll just have to learn about the symphony by going on an adventure with this little cat. I'll avoid spoiling the adventure itself, but you'll arrive at the Remuria แมว ruins หนาว with the ชอบ cat. ว่ะ The kingdom's remnants slumber in the depths where the sunlight can't reach. You'll meet a dragon in the น้ำ deep แท้ๆเลยเนี่ย seas. Dun, dun, dun. มังกร So you'll be able to obtain เขาบอกว่าเป็ powers นมังกร relating ตัว to ถึง the ใต้ทะเล symphony, มั which งก will ร help แบบ you ใด explore the lost realm of Remuria. ร่างจำแรง You'll be เลย able to ขนาด pause the ร่าง melody จำแรงหลาย within ร่าง the realm of this Okay, okay. ancient civilization. You can also unseal time in places where it stopped. So these cool. powers will let you interact with specific objects in the ruins. You know, that might be useful Mechanic for map solving my- puzzles during your adventure. Totally. Ooh. Meanwhile, a forgotten statue sits in a recess แล้วก็ of the บอ faded ส castle, silently proclaiming the immortality ซึ่ง and น่าจะใช้ glory อัพ of a great คุณพ่อนั่นแหละ civilization. It awaits a ไม่ warrior น่าจะห who นี would ไปจาก dare นี้ challenge the majesty of the ancient ruler. Oh, yeah, that's right. The statue of marble and brass will soon be coming as a boss. You can earn all sorts of materials if you manage to beat it in a challenge. I'm so hyped for it. Oh my gosh, yes. And Damon, you did such a great job Yes, with you introducing did. it. That was great. That was great, Yeah. Damon. Wait, but real quick question. How do we even get to such a remote little island? That is a great question. Travelers who have already completed the third act of the Archon quest, Song of the Dragon and Freedom, will automatically unlock a teleport waypoint in the village of Petrichor. Hopefully, this แมป helps ตรงนี้ travelers with exploring the new area. I've heard that this feature will return ผ่าน for เควสแล้ว many ปลด new วาร์ปให้เล areas in the ย future. So exciting. I know. So cool. All right. That's all the information that we have about Fontaine for now. And now, outside of the region, ... It seems like a new style of rock and roll is getting popular in Inazuma. Rock and roll. Yeah! All right, let's all take a Rock short and break roll. before we get into the next section. Take a look at today's second redemption code. Yeah! All right. ไวโคตร อ่ะทำไมมันเร็วอย่าง โคตรไวเลยแนะนำแบบใหม่อย่างเดียว โอ้โหพูดอะไรเยอะไม่ได้หรอก ก็ใช่ไม่งั้นเพราะเรโมเรียมันก็เหมือนกุลบัตอะที่เป็นแบบว่า มันเยอะ แต่เรโมเรียมันดูแบบ มันเยอะ มันดูมีเรื่องพลังอะไรเยอะกว่ากุลบัตมันแบบว่า มันตีกันอย่างเดียวอะกุลบัตอะแบบฉันฆ่าเธอเธอฆ่าฉัน Welcome back, everyone! Hey! Okay, I hear that a musical tour is coming to กิจกรรม Inazuma, แน่เล and ย the organizer is none other than Arterking คนดู Ito อ่า himself. แล้วก็โกโร่อยู่ตรงนั้น Max, นี่ can ถือ you ว่ายัง tell us more จำใจ about นะครับ It ช้ำใจ would be ผมว่า an absolute pleasure, ก compadre. ดเสร็จปุ๊บ So เพื่อน I มัน got a ส่งมา question. บอก Does everyone still remember แปดเจ็ดกุ Dvorak? โล Of course, he participated in last year's Lantern Rite, right? That's right, yeah. Both Hu Tao and Xinyan performed there. That's right. And this time, it's an epic tour for the ages organized by none other than Ito and Dvorak. Oh my gosh, and even the concert name sounds really epic. Yeah, it Oh, yeah. does. No, the way he says, iridescent, Arataki, rockin' for life, toward the force of awesomeness really gives off the feeling of rock and roll. And the theme of this concert is about life. Specifically, it's about a brave นึกว่าจะปล่อยเบอร์ละอิน to สมา save เนี่ย the lives of countless other ยังวน creatures. กลับมาอยู่ Aww, that's so cute. Adorable. I'm really looking forward to it. Yeah, me too. I really hope the Music Festival of Life will inspire everyone to unleash their วนกลับ own บ้านมาใส่ rock and roll เฉยๆ spirit. ไม่ได้เกี่ยว And อะไรในเมือง I'll let you in on a little แค่ secret. เอ Ito อ himself คณะ will นักแส personally ด be งมันวน performing กับ on the big มันวน stage. มาที่เมืองเราเฉย Oh my gosh, that's gonna be awesome. Yes, it will be. And here's more exclusive news for you. Dvorak will be giving away a brand new musical instrument to our travelers called the Night Wind Horn. So if you enjoy playing music in real life, or especially if you enjoy playing music in the game, be ถาม sure ว่าเรา to เล่น check ไหม it out. ก็ไม่ I'm looking forward to seeing more amazing performances from all the great musicians out there. Are you now? Well, since you're so excited about it and the festival, why don't you help launch the Arataki Rockin' for Life Tour to Force of Awesomeness? All right, there's 3 steps to preparing for the festival. Number 1,
Extreme Rhythm. Carnival Ensemble. ใช่ปะ You นี่ can practice getting into the ใช่ flow with some rhythm games while the stage is Rhythm still coming again. together. Wow, those keys look really โอ้ unique. ความยากใหม่ They really are. And the แถว second ชอบ task เลย is called the ใช่ปะ Trillion Trinket หกแถวปกติอยู่แล้ว Say that 3 times fast. The Trillion Trinket Trawl, the Trillion Trinket Trawl, the Trillion Trinket Trawl. I did it. We can't have a rockin' music festival without a rockin' อะไร venue. หาของเหรอ So, travelers will ใช่ be แน่ helping เลย Dvorak ถ่าย spruce รูป it up หา with ข his อง list of items. It's a piece of cake, right? กินวิ่งหาของ And lastly, we have the meeting of melodies. ถ้าไปมาตอนนี้ Can't ว่า have a กิน party วิ่งหา without ของ adoring fans, so we gotta invite fellow music lovers to come jam with us. After listening to their tunes, we can restore the missing music notes. Oh, so we'll be able to hear them sing. That is super exciting. Yeah. Yes, that's the point. เอ้ย Music เขียน gets ตาม you คำบอก pumped. ว่ะ And after we've rocked out to the pure spirit of music awesomeness in Inazuma, over in Mondstadt, we'll be dancing to a tense and thrilling จะ tune. บอกว่าร้องตาม Hold คำบอก up, hold up. What do you mean by tense and thrilling? Does it mean anything if I say Wind Trace, Seekers and Strategy has finally arrived? ซ่อนแอบ Yes, I love Wind อีก Trace. แล้ว And yeah, it can get a little tense at times. Well, the new name implies that the game has undergone some mechanics changes, yeah? Yeah, you're correct. That's very intuitive of you. Thank Yeah, you. you'll be playing hide and seek asใช่ rebels and hunters, ตามปก just ติก็ like เพิ่มแมปใหม่ before. แหละ But there are a few new rules. Yeah, when rebels are captured for the first time, they'll be exiled to the surveillance zone for a short period of time. Now, they will be automatically freed after their time out, but also their friends can try to help them escape the zone early. แปะแข็ง But if you get sent to jail เล่นบายดีไลท์หิมบ้า เดฟไบเดย์ไลท์บวกแปะแข็ง ซ่อมเครื่อง Sound tense and thrilling. Right? And that's not all. ซ่อมเครื่องเราก็ต้องช่วย Each round will have 6 signaling devices, which will prevent nearby rebels from disguising or concealing themselves. ตอน The ซ่อม rebels' ก็ซ่อน goal ไม่ได้ is ด้วย to repair these devices while ก็ต้อง also กันอยู่แล้ว avoiding capture. Once they repair 4 devices, they win the match. Oh, and rebels ปั่น can work 4 เครื่องเสร็จ together to repair these devices. And Day by day ไลท์ที่ hunters บ้าน will either need to prevent the rebels from repairing the signaling devices, or they can simply eliminate their opponents. If you team up with friends, then watching these games should be a blast. She gets it. She gets it. But the next part is even more thrilling. When rebels are fixing a signaling device, the device being repaired will enter the high-speed signaling อ่า state. ช่วยกันแล้ว What เร็ว does it ขึ้น mean? ด้วย It means it'll give off a light visible by every player. เดฟ in ไบ the เดย์ไล area. ท์ที่บ้าน In fact, the device will even be marked on the minimap. Ooh, okay. So that means that repairing the แต่ถ้า device ช่วยกัน will expose มัน your จะขึ้นในมินิแม location. ป Oh my gosh. It's these sort of unexpected risks that can be the most nerve-wracking. This is going to be super interesting to play. Yeah. Oh, absolutely. And in another event, travelers will receive a rather strange commission. What do you mean, น่าจะกิตตีมอนเฉยๆอันนี้ What I mean is, there's a chef who's famous for using unusual ingredients, and he wants to make รี friends เวน with อ a ยู่ไหนครับ pyro เดี๋ยวได้รี registine. เวนมาปล่อยรอบอมไว้ Oh yeah, and not just a pyro registine, he also wants to befriend a primo geovician, and a jade plume terror shroom, อยากเป็น and เพื่อนกับดอกไม้ไฟ millennial pearl seahorse. Huh? You guys heard me the first time. Yeah, I thought you would react this way. Anyway, a chef recently returned from a trip to Natlan, โอ้ and he started เชฟคน getting ที่พูด some ไปเที่ยวจากนัดลาน ideas. มา He thought he should toughen himself up by having his own companion. ไม่น่าจะพูดอะไร Just like how people from ส่ง Natlan have Saurian companions. บอกเฉยๆแค่ไปเที่ยวมันมีอะไร Kind แต่ of. น่าจะบอกว่า เอ้ย นัดร้านเขากิน Did you say that กินข้าวอย่างนั้น กินข้าวอย่างนี้ From that แค่นั้นแหละ Listen, ที่เหลือก็ไม่บอกอะไร listen, Damon. If you want to Oh, know yeah. the Okay, details, yeah, but go from check what I out the event See, that's version last is okay, right, live, yeah, all right? right. But for now, it's time for me to introduce the gameplay. Okay, all right. Okay. We hear you. All right, you got it. You got In it. this challenge, you can adjust the difficulty and your negotiation strategies. If you've got the guts, then you can take on fearless difficulty. You can also talk to Ranjit to adjust the number of negotiation strategies. So if you reduce them, it amps up the challenge difficulty, giving you the perfect opportunity to Oh, test your Ranjit. skills. Cool. Both active strategies and NPC long-termชื่อ strategies Ranjit. are available. You can trigger active strategies at will. However, your opponent's HP and level will change depending on the number of strategies that you've picked. Ooh, that's cool. So you've got to choose your favorite strategies to come out on top. Play to your strengths. Wow. Noted. And moving on, travelers should be familiar with our next event, Vibro Crystal Applications. Ooh, it seems like the event involves กีตะกี้ connecting ตีต้น different ไม้กีต vibrating นี้ crystals ตี in มอน order to generate different effects. วันเดอร์ Aaron, I am
So impressed by how Control. intuitive you are. Oh my gosh. Thank you. That means That is so much incredible. coming from you. Yeah, well, I meant it. Each round requires 2 teams. Before each battle, you can set up vibro crystal harmonics plans for each of your teams. This will allow you to receive different combat buffs when you combine transmitter crystals and receiver crystals. รอบ 3 ละ Basically, the คิดไม่ออกแล้ว transmitter crystal decides the trigger condition, while the receiver crystal determines the buff that your team gets as a result. By connecting them in different combinations, you can create varying harmonic effects. It's your custom buff plan. Wow. Spot on, Saramella Cruz. And you gain a harmonic point for each time that you trigger a harmonic effect. You can get even more combat bonuses if you accumulate enough harmonic points. Each challenge will have different trial characters, so you can choose the harmonic buff that works best for your team setup. Nice. Be sure to maximize your points if you want to exchange them for rewards. Nice. Also, the Genius Invocation TCG การ์ด event, the ที่ Forge Realms เราไป Temper, เล่น will be returning in version 4.6. The heated Up battle mode will รัวๆเลย also แล้ว receive ก็ an อัพ update, รัว so ๆเลย don't miss นะ out, duelists. And there's going to be an overflowing mastery event, so you can more easily train up the characters who need the extra boosty boost. Oh my gosh, thank you so much, Max. You just did an amazing Yes, job. that was impressive. Introducing all Sarah. เร that. ไลไม่ใช่เรไล And ดันเจียน since โอเวอ you ร์โฟ introduced so many events in one go, I feel like you deserve a little break. You know what? Yes, you agree? I was gonna say, I agree. too. I agree. So how about now, let's check out the last redemption code. Yay! ใกล้จบละเหลืออะไร Quality of life ใช่ใช่ใช่มันก็คือตอนต้นปะเควสไม่รู้อะ มีอีก Welcome back Next everyone up, we're presenting some information about เดี๋ยว improvements. เดี๋ยว Welcome back, everyone. Next up, we're presenting some information about improvements for different in-game systems. Nice. First up, we have some updates for the Serenity Pot, such as the Quick Obtain feature. Instead of having to navigate a bunch of menus, you can use this feature to put all missing furnishings into a queue, where you can use one click to purchase any missing components and then craft your desired piece. Ooh, that does actually sound very Oh. convenient. So เลือกของ convenient, ที่ต้องการได้ The avatar system will also be updated, so you'll be able to use more portraits of your อัปเดตรูปโปร familiar ไฟล์ friends ใหม่ as your profile display. ได้จากเควส Oh, that mask is Hanachiru Sato, isn't it? Mm-hmm. Oh, and there's Arama, You bet. and the Thunderbird, and Rue, and แล้วก็ more มีใจ is amazing. เป็น So many more. I'm sure lots of travelers แต่ like ก็กูไม่ทำ them. อยู่ดี Treasure compasses have also been updated. Its markers will be displayed on both the large map and the mini map. The compasses will also include information about different map layers. Sweet. Way more intuitive. โอ้โห It's ใน time สุด to ก็บอกสักที eradicate all กด the maps with นาฬิกาแล้วบอกว่ากล่องอยู่ 99% ชั้นไหน exploration progress. Heck yeah. Exploration! Eradication. Now that we've gone over some updates to the game systems, it's time to talk about some Genshin Impact soundtrack news. เพลงประกอบ Yeah, that's right. Genshin Impact's third Fontaine OST, Cantus Aeternus, will debut during ที่มาอย่าง version ช้าเลยเพลงประกอบ 4.6. This album features original music created by the Hoyo Mix team for the new region of Fontaine and related content. Ooh, เป็นแฟนของเขาเวท Music is my favorite. So hyped. Oh no, y'all! It looks like there's nothing left for us to present. หมดแล้ว I know. So I think that means it's time for this special program to come to a close. Say it's not so. Is there anything else that y'all would like to share with all the travelers who are watching? Yes. What? We need to have an answer right now in this moment? It's okay, you've got Now. this. You've got this. Okay. I'll make go. it easy and just be very selfish and say that I'm just so incredibly excited for Arlecchino. We did a lot of work with her. I think she's really cool, and I can't wait for everyone else to see how cool she is. She's so cool. She's so freaking cool, and I love the whole quest and everything secret. โค้ด that อี I ก can't 17 talk นาที about right นะครับ But I am also really excited for that and Linny's involvement in said things, and that's
all I'm gonna say right now, guys. It's so hard to talk about this without spoiling anything, but I'm so excited for you guys to experience this concert. It is so good, and all I can say is that I had more fun recording for this part of Genshin Impact than I've had in a long time recording. So, oh my gosh, it's gonna that's be fun. amazing. Wow, I'm excited for all of those things too, and I'm also really pumped for the Wind Trace Festival because I love it so much. And it sounds like there's a ton of awesome things coming in version 4.6, so I hope everyone's excited. Yes, I am. Yay! Wow, okay, I just have to say this was so fun being here with you today. I'm so glad I got to be here with you guys. This was such a great time. So thanks for being here, and I think that's all we've got for this program. So we will see you all in game. See you guys in the game. Bye. See you later. Love you. Bye. จบนะแต่ก่อนสรุปเราขายของกันอีกรอบกันดีกว่านะโปรวันสงกรานต์อีกรอบหนึ่งย้ำเพื่อลืม ลดทั้งเกนชินลดทั้งสตาร์เร็วเติมเฉพาะในเว็บเด้อเฉพาะในเว็บเท่านั้นในไลน์ไม่ได้13-15นี้ไปเติมด้วยผมบอกตัวเองนะผมไม่ได้บอกคนอื่นนะผมว่าจะเติมรายเดือนสัก2 เดือนไม่มันมี จัดแล้วรายเดือน มันหรือ3 เดือนเลยดีวะเอานั่นแหละไปเติมด้วยลิงก์อยู่ข้างล่างหรืออยู่ในเมนเลือกกดเลย13-15นี้นะ จัดเลย6 เดือนเอาเต็มแคป มาสรุปแพทกันดีกว่าแน่นอนนะว่ามีอะไรที่มันสละสำคัญตรงนี้อันนี้พูดถึงตัวเอง Crowd the next time a similar event rolls around. Something has come up. แล้วก็มี เกินนำอเล็กคิโนไม่ใช่อเล็กคิโนดิไซโนได้เดินเกมไหนเกนชินจ้ารายเดือนมีเฉพาะเกนชินเด้อของสตาร์เรลไม่มีนะ ข้ามไปแกะจากพีวีแกะยากไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษแกะไม่ได้ว่าใครพูดไอตรงที่มันอยู่ในของเลมูเรียนะฟังไม่ออกใครแต่ของไซโน่นี่น่าจะคนอื่นแหละอยากได้พลังชุดคืนอีกงั้นเหรอถ้าก็มาดวลกันเลยเฮอร์มาดูบิสแล้วก็พ่อลูกตีกันว้าวมีประโยคที่น่าสนใจฉันอยากให้เธอเป็นราชาคนต่อไปแต่ดูเหมือนเธอจะไม่ได้คิดอย่างนั้นมันเสียงเควสนี้ใช่ไหมหวังว่า คิดว่านะก็ต้องรอดูเกมอัพแล้วก็บอกอะไรไม่ได้แต่เราห่างใจจากคำว่าบ้านไปเรื่อยๆเลยนะอันเนี้ยไอพวกใส่วงเล็บใส่ยังไงคือไม่รู้มันเอาเสียงจากเควสไซโนมาหรือมันเอาเสียงจากไม่อันนี้เสียงจากอันนี้ถูกแล้วเสียงจากเด็กในบ้านถูกแล้วไม่ถ้ามันเหมือนแพทก่อนๆมันชอบเอาเสียงแบบปนเมื่อไปเรื่อยโม่ซั่วเอาไดอะล็อกอันนั้นมาเอาไดอะล็อกอันนี้มาแต่เสียงนี้บริบทมันอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าDon't intend to back down. I don't want to disobey an order from Father. So why? Why have you backed us into a corner? No demonstration of loyalty shall go unrewarded, and no sacrifice shall be in vain. ความภักดีจะเป็นประจักษ์การเสียสละจะมีคุณค่า Two were aflame, the crimson night fade.
รงนี้คุยกันแนะนำสกิลเราข้ามไปตรงบ่วงเลยดีกว่าเฮ้ยที่เขาพูดกันนานขนาดนี้เลยเหรออ๋อพูดถึงเกี่ยวกับอาเลคิโนอยู่ขอฮุบความลับไว้ก่อนเควสประจำตัวอาเลคิโนซึ่งใช้ในการปลดล็อกแน่นอนแต่ก็ไม่ต้องใช้พูดอะไรงงเอาไปว่าเควสอาเลคิโนมีฟังก์ชันไม่รบกวนไม่เดินชนเควสไม่โดนชนเควสอื่นซึ่งทำไมเพิ่งทำวะ เกมเควสแบบโคตรเยอะเลยอ่ะทำไมพี่เพิ่งทำมาให้ย่าแล้วเดี๋ยวเขาก็แนะนำนี่ต่อบ่วงพันธชีวัน ผมต่อคีย์บอร์ดก่อนจะได้กดสเปซง่ายๆขี้เกียจกดคลิกไหลไม่ใช่แถวนี้บวกมาทัชีวันเราเคยเจอมาแล้วในฟาตุยฟองเตนซึ่งมันทำให้เราหิวไม่ขึ้นหิวไม่ขึ้นจนกว่าเราจะเอาบ่วงออกจนหมดที่ปกติชาร์จโจมตีก็ใช้บ่วงแล้วก็เคลือบดาบไม่ใช่เคลือบดาบเคลือบหอกเป็นธาตุไฟตอนตีใช้บ่วงตีแรงลดเวลาคูลดาวน์ซีลธาตุด้วยยิ่งบ่วงเยอะยิ่งตีแรง แค่นั้นแหละแล้วก็ลดคูลดาวน์สกิลธาตุแล้วก็หาบ่วงให้ตัวเองได้Arlecchino's skill doesn't just damage enemies, it also applies a blood debt directive to any enemy that it hits, which will damage them periodically. เหมือนจะสกิลโดนแล้วตีตัวที่โดนสกิลจะฟื้นบ่วงให้ตัวเองใช่ไหมถ้าดูจากรูปเมื่อกี้สกิลใส่ปูแล้วปูติดสัญลักษณ์กากบาทแล้วพอเราตีปูปุ๊บเราก็ได้บ่วงจะดูดบ่วงเพิ่มเอาไปดูดปั๊บเสร็จปุ๊บกดใส่ปุ๊บตีโอเคเป็นไปดังที่เข้าใจกดสกิลเพื่อตีศัตรูเพื่อแปะสแต็กแล้วพอเราตีปุ๊บจะฟื้นบ่วงให้ตัวเองสกิลก็ได้อันติก็ได้ถ้าอยู่ในบ่วงหิวไม่ได้นอกจากใช้อันติแล้วพอกดอันติปุ๊บรีเซ็ตสกิล
อันนี้ข้ามไปเดี๋ยวรอตัวมาค่อยว่ากัน Like she needs therapy, probably. She's kind of a savage. I mean, right. So Arlecchino even has a special kind of movement. แอมเจยังมีชาร์จตีแล้วบินได้ That looks perfect for scaring her. ว้าว Yeah, and for putting some serious pressure on them. Yeah. สรุปบวงแบบง่ายๆ ว่าไงดิอาเลคิโนมีบวงอาเลคิโนจะตีแรง แล้วก็จะลดคูลดาวน์สกิลธาตุแล้วก็ถ้าเรากดสกิลธาตุอาเลคิโนโดนศัตรูปุ๊บศัตรูจะติดสัญลักษณ์แล้วพอเราตีสัญลักษณ์นั้นแหละไม่ว่าจะตีปกติชาร์จตีอันติใส่อาเลคิโนก็จะได้บวงกลับคืนมาประมาณนี้แล้วก็พออยู่ในบวงแล้วฮิวจากที่อื่นไม่ได้นอกจากใช้อันติตัวเองพออาเลคิโนรวบมอนได้ไหมฮะตัวดาเมจธาตุไฟบ้านไหนรวบมอนได้ไม่ได้ มีแต่ผักมอนของเบเน็ตอะเอาไว้ มีผักมอนอะนับไหม คือถ้าจะกดสกิลค้างของเบเน็ตไปเรื่อยๆแล้วก็ตู้กาชาครึ่งแรกเป็นคุณพ่อกับคุณลูกอาเลคิโนกับลินเน่ and Linny will both enjoy a drop rate boost. The all-new 5-star pole armor แล้วก็อาวุธ semblance will ประจำตัวอาเลคิโน also the Wanderer and Baiju will return in the ครึ่งหลังเป็นจักรละมุดกับป่ายจู้ Oh my gosh, that's so amazing. Okay, so Aaron and Damon, do you have any other news you'd like to share? Actually, I do. Let's discuss. แล้วก็มีบอสใหม่บอสรายสัปดาห์ก็อาเลคิโนนั่นแหละ That's right. Are you ready to see a new name? แค่เล่นเควสอาเลคิโนผ่าน แล้วก็เมคานิกบอสนี่ต้องบอกไหมไม่ต้องหรอกมั้งไปเรียนรู้กันเองนะไม่จำเป็นต้องเล่นเควสอาเลคิโนให้ผ่าน หรือไม่ก็เล่นเควสอาคอนของอันไหนปะฉาก3บท3ฉากที่3นี่ฉากที่3ของฟองกูเตนเมคานิกก็เอากล้ามชน ก็ไปเกาเองมันก็ ไปเรียน แค่ตึงมือ ไปเรียนรู้กันเอง แต่ เพราะว่าถ้าพูดไม่เข้าใจหรอกบวกกับอาร์ติแฟกต์ใหม่อีก2เซตซึ่งเขายังไม่มีเทคให้เราก็รอไปขาดไปไม่ได้ที่เห็นไปตอน PV เควสประจำตัวไซโนฉากที่2เพิ่งปลดใต้ดินอีกนานเลยไหมใต้ดินนี่ใต้ไหนใต้ดินเกมนี้มีหลายที่นะ ใต้ดินนี่ลึกขนาดไหนลึกน้อยก็คือพวกถ้ำทั่วไปลึกมากก็เป็นแค่ซึมลึกสุดๆก็เป็นเอ็นกะลึกขนาดไหน ลึกขนาดไหนราชาใต้ดินนี่มันนิยามคำว่าลึกได้หลายอย่างเกินอะไอหนุ่มคนใหม่แต่ดูทรงละน่าจะเป็นตัว4 ดาวดูจากการออกแบบนู่นนั่นนี่หลังจบอินาซึมะอยู่แคทซึมแน่เลยใช่ปะเนี่ยก็ไม่นานถ้าขยันเล่นหน่อยอีก1 สัปดาห์เองใช่ไหมใช่อีก1 สัปดาห์เองอาทิตย์หน้าแล้วปะใช่เปล่า ไม่รู้ครับไม่ได้นับ ไอ้หนุ่มคนใหม่ นั่นแหละ เสียงอายาโนะว่าเหรอ ใช่คนภาคเดียวกับอายาโนะโคจิ ก็เล่นเรื่อยๆเอาช้าๆไม่ต้องรีบ แต่ว่าถ้าจะเปิด Identity, and the two of them share a close connection. ไหนๆก็ไหนๆเขาน่าจะเปิดหน้าไอ้หนุ่มนะให้เราเห็นปะ มีนี่ใน PV ปะ มันอยู่ใน PV These are all very เห็นหลายๆอย่างเกี่ยวกับพลังไซโนแล้วก็แมปใหม่ข้างบนเป็นเกาะข้างล่างเป็น
เป็นที่อยู่แมวน้ ใต้น้ำแมวน้ำของ ำเป็น แท้ เป็นใต้น้ำมีที่อยู่แมวน้ำอยู่ไหนแมวน้ำอยู่ไหน เนี่ยมุดน้ำแมปจะได้เพชรเยอะไหมไม่ทราบเลยนะแต่ก็ตามปกติมันก็ประมาณ10 โลอะประมาณ10 โลอาจจะมากหรือน้อยกว่านั้น ตามแล้วแต่ความใหญ่กับความอยากใส่แพทเทิร์นเยอะส่วนแมปใหม่มีเมคานิกอะไรรอมาก่อนค่อยว่ากันแล้วก็มีบอสใหม่บอสว่าไงดิบอสเอาไว้อัพตัวละครอะบอสที่มันเกิดเรื่อยๆน่ะบอสบอสพื้นบอสแถวๆนั้นบอสประจำพื้นที่ข้ามไปตรงนี้ไม่มีอะไรรอบสุดท้ายกิจกรรมวนกลับไปร้องเพลงที่อินาซึมะไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องเปิดเข้าฟังหรอกแถมแจกโกโล่ซึ่งผมเพิ่งเปิดหาโกโล่ไปวู้พร้อมกับเครื่องดนตรีใหม่ซึ่งทำไมไม่เอาเสียงมาให้เราฟังคือจะรอให้เกมมาก่อนเหรอก็ได้แหละไม่มีโลให้ลีเน่ต้องฟาร์มแมปเฮ้ยใช่อย่าลืมสิเรามีโปรโมชั่นวันสงกรานต์อยู่นะเรามีโปรโมชั่นวันสงกรานต์เราขายแล้วเราจะขายอีกนี่เรามีทั้งเกนชินและสตาร์เรลเติมได้เฉพาะในเว็บนะรวดเร็วปะไอ้โมนี่ไป กิจที่มากับกิจกรรมริทึมแล้วก็กิจวิ่งหาของตามภาพแล้วก็มีเขียนตามคำบอก NPC ร้องอะไรให้ฟังใส่โน้ตตามนั้นซ่อนแอบที่กลับมาอีกแล้วกับDead by Daylight บัตร Genshin Impact กติกาเดียวกันเลยมีเครื่องปั่นให้ซ่อมกัน4 เครื่องโอ้โห ซ่อมกัน4 เครื่องแล้วก็ถ้าโดนจับระหว่างซ่อมจะโดนขังถ้าเราโดนขังเพื่อนมาช่วยต้องให้เพื่อนมาช่วยพูดอย่างนี้ต้องให้เพื่อนมาช่วยออกโดนจับได้2 รอบโดนจับได้2 รอบต้องปั่นอยู่ปะมันไม่น่าต้องปั่นถึงจะชนะต้องปั่น4 เครื่องถึงจะออกช่วยกันปั่นก็เร็วขึ้นข้ามไปเรียนรู้กันในเกมเอาแล้วก็กิจตีต้นไม้ไฟไม่จะบอกมันเป็นต้นไม้ไฟก็ไม่ได้เพราะซูเมรุมันเป็นเห็ดที่เป็นไก่ รางดาวแพ็กเท่าไหร่มองไม่ทันโอ้ยขอโทษครับขึ้นเร็วไปเหรอก็ขายหลายรอบแล้วก็กลัวรำคาญกันนะ เอาทีเดียวทายคลิปไปได้มั้ยไม่เป็นไรฉันเปิดให้ดูเลยในไลฟ์ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวในคลิปค่อยไปตัดอีกทีนึงตีดอกไม้ไฟเลือกความยากตามต้องการเขาเอามาให้น่าจะคอนเทนต์ปาวานเล่นหรือเปล่าแต่ทรงนี้มันก็คอนเทนต์ปาวานเล่นน่ะถ้ามันมาอย่างนี้น่ะส่วนใหญ่นะแล้วก็วนกิจกรรมผลึกอีกแล้ววนไม่รู้จะกี่รอบแล้วเลือกตัวละครเลือกบัฟตีมอนจบการ์ดอัปเดตใหม่ที่เราก็ไม่เล่นกันอยู่ดีไม่สนใจครับ
แล้วก็ดันเจียนโอเวอร์โฟน่าจะมาตอนท้ายแพทเหมือนเดิม ต่อไปอะไร Quality of Life Improvements for different in-game systems. Quality of Life อะไรวะจำไม่ได้ Such as the quick obtain feature. การน้ำชา การน้ำชาเลือกของที่ขาดได้ ขาดของแล้วเราสามารถเลือกได้ แล้วก็เอาไปคราฟพูดไงดิเราขาดของอะไรเรากดเลือกแล้วเราก็ค่อยไปกดคราฟในตู้ได้แบบว่าเราไม่ต้องจำว่าเราขาดอะไร เราค่อยกดทิ้งไว้ว่าเอ้ยเราขาดอันนี้ แต่ก็นั่นแหละทำไปกับได้เข้าการน้ำชาบ่อย ได้เข้าไปแต่งการน้ำชาไม่รู้อาจจะมีคนแต่งก็ได้มีแหละเห็นอยู่ตั้งหลายคนแบบว่าอลังการงานสร้างเหลือเกินแล้วก็รูปโปรไฟล์ใหม่ทำเควสเพื่อปลดล็อกแน่นอน NPC พวกที่ NPC ว่าไงดิ NPC สำคัญแล้วก็มีนี่ของสำคัญเลยเนี่ยรอสำรวจแพทหน้าแล้วกันนะ กดนาฬิกาหากล่องแล้วไม่ดีต้องบอกว่าอะไรกดเข็มทิศหากล่องแล้วบอกด้วยว่ากล่องอยู่ตรงไหนถ้ากล่องอยู่ใต้ดินหรืออยู่บนดินดีเพลงที่ลงอย่างช้าเลยครับทำไมไม่รีบลงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแล้วก็หมดแล้วใช่ไหมเพลงแล้วก็หมดละประมาณนั้นเนื้อเรื่องนี่ก็น่าจะได้รู้อาริคิโนได้รู้ไซโนได้รู้ว่าพ่อแม่ลูกเขาตีอะไรกันเหมือนจะชื่ออะไรนะลืมไปละคนน้องสุดละลินเน่ลิเนตเฟอร์มิเนตเฟอร์มิเนตอุบอิบสายลับเอาไว้แล้วก็เลยทะเลาะกับท่านพ่อลูกไม่รักดีแล้วก็โชะช้าส่วนของไซโนนี้น่าจะข้ามาพูดทวงคืนผมไม่ให้ฉันจะเอามากระซัดกันเลยแค่นั้นแหละน่าจะอย่างนั้นอันเนี้ยไม่รู้เสียงใครเสียงเหมือนชายเลยแต่แกนั่นส่งคนมาได้ไงฉันกลับไปร่วมโปรเจกต์อะไรสักอย่างแล้วนี่เสียงเวเควสเลมูเรียแล้วมั้งโปรเจกต์เหมันทำตามแผนนี้ตอนแรกคิดว่าให้โนสิตแล้วจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะแผนนี้ก็ประมาณนี้มีอะไรอีกที่เราต้อง wrap up อีกรอบไม่มีน่าจะพูดไปหมดแล้วแบบย่อๆที่เหลือไปดูกันในเกมพอพูดไปแม้แต่ผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับคุณก็ไม่เข้าใจผมยังไม่เข้าใจแล้วผมจะพูดยังไงให้คุณเข้าใจกันนั่นแหละดังนั้น ไปดูในเกมอะไรที่มันลึกๆล้ำๆเมคานิกบอสยังไม่มาใช่ไหมเพจออฟฟิเชียลก็ยังไม่ลงใช่ไหมใช่มีโพลอาร์ติแฟกต์ใหม่นะแต่ออฟฟิเชียลยังไม่ลงก็เลยยังไม่บอกแล้วกันถ้างั้นก็ปล่อยให้มันมาก่อนละกันค่อยว่ากันนะอาร์ติแฟกต์ใหม่หมดรออย่างเดียวก็คือรอเปิดกาชาอาทิตย์หน้าเวนเทลีนเข้าอาจจะมาลองสกิลเล็กๆน้อยๆแล้วจะให้ฉันเปิดไหม
แต่ก็ไม่น่ามีเควสแล้วป่ะเอาเวนเทอรีนเนี่ยไม่น่าจะมีเควสอะไรแล้ว ไม่มีแล้ว เพราะว่าเนื้อเรื่องหลักก็คือเควสเอาเวนเทอรีนแล้วครับ เนื้อเรื่องแผนที่ผ่านมา ใช่ของทั้งสองตัวเลย ทั้งโรจูลีนกับโยมิ อยู่ในเรื่องหลังหมดแล้ว แบ่งกันคนละครึ่งนะส่วนเกนชินอิมแพครออย่างเดียวครับ ผมก็รอเปิดกาชาอย่างใจจดใจจ่อแสดงว่าเป็นสัปดาห์ใน เพราะว่าเขาจะไม่อัพพร้อมกับเพราะเขาปรับเวลาไม่อัพพร้อมกันแล้วเกนชินกับสตาร์เร็วเนี่ยมีเมคานิกที่เพิ่มมาใหม่บ่วงเพิ่มกับตัวเรา ที่เราได้เล่นไม่ใช่เราโดนอย่างเดียวปกติเราจะโดนบ่วงกันอย่างเดียวซึ่งเราตอนนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไร หรือว่ารู้ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยจริงนะที่เราโดนฟาตุยกระทืบเนี่ยไอฟาตุยใหม่ที่อยู่ฟองตีนอ่ะมันทำบ่วงใส่เราได้ ถ้าเอาไปเชียวก็ไม่มีใครรู้ ใช่แต่ไม่มีใครพูดถึงเลยดีกว่าเพราะมันเป็นมอนอันนี้ด้วยแหละมอนข้างทางมันเพิ่งเข้าอาบิดแล้วก็ถ้ามอนข้างทางก็ซัดกัน3 วิก็ตายแล้วไม่มีอะไรบทผ่าปัญญาเล่น6 ชั่วโมงเร็วจังนะประมาณนั้นรอเปิดกาชาแล้วก็รอเขาขายชุดนี้ครับ ไม่ขาย รอขายชุดนี้ครับขายกี่บาทก็ซื้ออันเนี้ยบอกตามตรงเฮ้ยผมอยากได้เนี่ยถ้าจงหลีนะมันเอาชุดตอนสมัยจงหลีอ้อมานะกูจะเปิดกูจะซื้อกูจะทุกอย่างเลยแต่มันทำไมมันไม่ขายไม่เข้าใจมันจะขายก็นู่นอ่ะ มันจะ ตอน รอ นี้คนรอบกี่ปีอะตอนนี้กินชินกี่ปี4ใช่ปะ4 หรือ 3 น่า8 ปีนะมันจะมาขายถ้ามันหมด ต มุ อก น ก็ ตอนแบบว่าสรุปมีเนื้อเรื่องทุกอย่างของทุกตัวละครปรากฏพร้อมกันได้ไหมแล้วก็ตอนซัดกันทุกคนซัดกันแล้วก็เผยพลังที่แท้จริงกันโอเคขายของตุ้มเดียวแล้วก็ปิดเกมนี่เลยทราบละ เกนชิน2 ไม่แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปอยู่บน DMC เราก็จะไปอยู่บน Assault Apex แล้วตอนจบอะเดี๋ยวไอ้พวกนั้นก็จะลงมาปุนมาเก็บสเตลลอนครับขอหน่อยแล้วก็เก็บไปแต่แบทสงบสุข MC เราก็ไปต่อขึ้นรถไฟกัน2 คนปิดเกนชินขายสตาร์เร็วดีกว่า หมดแล้วแค่นี้แหละวันนี้สิ่งที่อยากจะพูดก็พูดไปแล้วนะจะเติมก็เฉพาะในเว็บนะเฉพาะในเว็บนะจ๊ะเดี๋ยวผมต้องโพสต์ในชุมชนด้วยดีกว่าเมื่อวานไม่ได้มาละเมื่อวานขายของไม่นึกว่าจะได้อยู่นานจนถึง4-5 ทุ่ม5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งขนาดนั้นถึงจะไม่มีคนก็เถอะแต่ผมก็อยู่ขายของโอเคหมดจบไปลงไลฟ์กันดีกว่าแล้วไว้เรามาเจอกันวันไหนดี วันไหนดีแล้วเดี๋ยววันนี้มีโฮโยแฟร์ด้วยนะ ค่อยมาดูวันอื่นแล้วกันนะ จะเติมก็รีบๆเติม13-15แต่ตอนนี้ ไประบายจะได้ตัดไม่ยากด้วยไม่รู้จะรู้เรื่องหรือเปล่า
สีท่าจะได้ภาคซับเดือดภาคครับ